Gose nabakonire? Ayio tari amaya? So toise kobwaterana igo onye nditokobwaterana igo baminto. Onye nditokobwaterana igo, twabwaterana abanto baria mwachorete sita, sita, sita abagima, kararusie president oyo batano. Eh, tobwaterane ng'ora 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 iga nabo okonyora na ebinto ebi bionsi biakorire ki? Imekwisha. Sasa tunataimiana kwa matanga. Amatanga oko naro tote totebererete, buna bono ekero omonto asire asegete, nyanganami ogochia oo. Nyanganami ndio nilimtoa hapa nyumbani. Eh? Nyanganami mimi ndio nilimtoa hapa. Ekero nkoigwa buna moika omoigwa na inche nanya gokora ki? Nanya komora. Naroro bimbire ebigoti iga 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 ngensugusugu. Ko gaki indi ere ebete. Eh, ekero riria mwamorusetie ororo mokabeka barongo, I employed him in my office. Alikuwa anafanya kazi kwa ofisi yangu kwa sababu nilikuwa najua omomura oyo iga aramaise kweng'enta, omokungu aramaise komotama. Nkamorika mbobe nakorete. Na ekero engaki yaicha naende nkamobogoria, nkamoa chibesa, ngaetana narikia bira gochia Arimageri, togaechukana kabisa nere, inche namwakanerete mpaka nomination. Lakini bono inche nimwakere esimba egokora ki? Buna bono namotebetie ngatoma omonto mpaka ororo, nkamotebia na rero ngocha tore korwa chibesa iga iga ase akorokwa Monga. Eh, bono okoenda kwanyora abegete omotwe riko bw'embori, eh, ne chibia isano nemo ase emesa, buna nachia akonywa. Na inwe enchera gekorete ki? So, so ntagete goteba iga, onde bwensi okomosangia, onde bwensi kiagera tindi kong'ainereria, nkong'ainereria ande? Namanyete eparty ekorwa Ford Kenya, hakuwa mimi ndio nililipa pesa. Eh, na omosaku bore abanto b'amageri ebiraro borarie, baria baicha, baria baicha, mbamaete na twange gonchokana botuko obogima, botuko obogima twacha korara saa tisa, nkomotebia na nyankana bono bwata, learn from the experience you had. Onye bono gekoba naende obatamire, okwo nogokumia. Okwo tari ogokumia? Bono nainche tiga ntebe na pole. Pole sana ase eng'encho inche namoretete, naende nkamobwatia ase eng'encho atemete nainche riria naye nkorigia obospeaker, akambwatia mpaka nkaba espeaker Nyamira, naende ngakana omonto omoitebere, omonto omwororo. Eh? Mwancheranire ogosaba kwane kw'amabera? Buna korwa rero ntokobwaterana nere nonya nasenene. Ntokobwaterana nere nonya nasini asenene. Ekiagera omonto ochaete abanto bamwabo, baria bamwanchire, bangire kogenda gokora chigasi chiabo erinde bamobeke ofisi. Omonto ekabira oyio naintwe tokomwanga, gose abanto taibo igo? Gose mbobe twanache ekina ekio? Namorigia, namorigia sana. Eh? Ekero enyomba yaye yayiete timanyeti gose nere onyesambete. Riria egari egosambwa rogoro aria, nkaminyoka, nkaminyoka, nkominyoka ngotirimboka na ebituru ebitunu korwa Nyamira, Ase engencho chikomokonya, ase engencho aye ng'omosani bw'ekeene. Kani konya nabo are iga? So, abanto bamwaga mopole ase engencho yokoreta bad influence through the elections of last year. Bono inche tiga ng'isabe amaboko na Pilato aisabete. Mokonyanchera boigo? Kiagera natembete nenche komosuguma nomorito orenge, lakini tulisukuma mpaka mwishowe akafika. So nasema pole. Mwanyabeire gaki abanto baminto? Baria bande bonsi pi inche timbwati problem nabarabwo, naende nanya gotaka gokora egasi na aba MCAs mono, lakini nainche oyo nankorekani, oyo nankorekani ase abanto ase aba MCAs five, the closest person, omonto twaenge namanyete kabisa, na inche nabegete okoboko kwane. Nere lakini bono otodisappointire gaki twabere egento gia. Omweshimiwa Nyangana gatopromise ebirasi bia ECD igaa, lakini ndende kobatebia iga, inche nesokire kenya nachire eng'ombe eria yangire gokameka, yangire gokameka, kegera simi tori komoikera ase tayagoikereka, chigari chigasi chia municipality etwe, Iga arigete ase amorogoro aria, Intwe inki toche komosekera monga tata enyanga na tano tena? Tari inwe mwamoakerete chikura maambia na maroro? Etokomotebia gose abanto baria baye bara? Motebie iga, Abanto ba monga mbari bagere, abanto ba monyara mbari bagere, banto bare itibo mbari bagere. Ache akorere abanto baminto egasi, arorokane arabu, nario 2020 ekegera narerete, tokamorusia isiko naende tokamoa. Inche nerusirie mocha kondokana ninche namong'ainete. Eki nakio egento nkobatebi, nere momobwatisi, na intwe ba otochaire ebinto ebinge, igo nkomotebia ng'a buna gatagete abe omogambi omuya, tiga ategerere abagaaka. Abagaaka bamoadvise, abang'ina bamoadvise, Intwe abasae nabo toramosirie. Eki nakio tokomotebia ng'a amanye ng'a abanto ba omwagamo ntobwati mokimori, ntobwati mogesisi, ntobwati mombo. Abanto bonsi naba omwagamo. Tiga abwo agambe buna rioba agambete. Omochie omonyamoko, Nyasae tiga agosesenie egento ogokora. Riria obosikari bogocha korikwa, rusia nyowe ebichana bibere mongaga. Ebichano biaito birikwe bibere, buna nokwabusa naye barike aria CDF, na abanto bande, naintwe torusetie omonto oyomo korwa obisi ya akoro korwa iga gocha obisi yago, ngokoa tore egepindi kia gatato. Nyasae tiga abasesenie. More nomogoko? Enchara yarabarire. Omochumba oyo gakaransete aa, nimaete korwa omonto nkoenda are nekoro na esabuni nyomba. Omonto oyo nomoremu. Mogoteba, Buna no ekemira keria nyamouko agokora aria gia siringi mia mbiri mia mbiri korwa omonto anyore gakorua? Tari keroki togosaba? Lakini tari mo nere nere eserekari ya William Ruto, Omweshimiwa Nyamoko, esukuru eye ya Monga yairanire nyuma mono. Etogosaba onye chibesa chinyinge nario abanto baito amabati aya ache enchigu ebe esukuru ya kisasa tekororokana esukuru enkoro. Abanto baminto ntwachete akorigia chikura naende tokarigia abarai bakorere abanainchi baito egasi. Togakwana omweshimiwa Nyangana agatopromise ebirasi bia ECD igaa.